Hello everyone, kardom khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini arni kangsam hedi, nisupi hang, kong-ong lo hem kedo selet, room kedo selet, elong vera adim do selet den mati di, osomar tangte lasi non nisupi aphan kijui pon linji pu la, tovar alom anke pilo, light hai palangpo. Alang hem do selet onglo, anke jo sarpimar amadi piba dolo, jarong dolo lapu jo. Labang alang abong dolo. Nani hem asor abang duty chedam ele hedi. Non hala nekorpo vang ma nekorpo aphansi juidam henang pulo. Nisupi aphan pajuidam henang pu ma non juidampo pulo. Lasi ne video nanglang on thubom moi to tangte video le pangcheng pon thulo nang. Nisupi atum ke gari along dam elo. Chethap dam elo lake ke. Kachiru lok lo kaphang ok kagorom hedi. Ya, ne abang ke ekdom ason ason sik pon nangkok lo. Phang ok olang jo arni so olang. Natong juidam pon ne chinine tovar pathe palangji pulo. Mo apo vang ta apo pen juidam pon non abang punu pensi juidampo. Non netum abang ke hedi hem pen vang amat lapu vangbom vangbom ma hedi lapu Taralangso anat vangjuilo. Nisupi abang ke lapu Taralangso an anat an ke nangjuiji pen nang mati di, lasi pini ke nisupi aphan lapu Taralangso an nangkijui lin kevang le he, non abang ke hem chedam thupo pulo. Taralangso lapu arlo kedam dedetlo la pilo clock tower an dam ma lapu, pilo nangpachirui thupet amang ke non abang ke hem chedampo, hem damlote, han asapso bojar kori ponpo lapen nisupi aphan dawai ta nangpi ponji. Taralangso juidam et pen vang alo non abang ke hedi lapu bus stand anatsi do, bus stand anat kopilo kecho ahormu nangchelang dak pen chomesen titi mati di. Dak pen la ne bong atum non order damlo cho, dak gari arlo si chopo athema la kong-er dokok mati dak kedamdelo. Cho hok bete tahai dak mo gari arlo si chopo pu la mek ta kejangpo. Lalo anke la dak cho-et kecho ahormu chopon elote, anke han hai bojar chokori ponpo. Nangve aphan. Amek kejangpo si aning chepasiksak lo. Toma, mek jang de. Shh, shh, shh. Alam abang hedi netum nangkejui lok lake vang kali, la kong-er aphan medicine nangnampi ho. Alang chover a-medicine hedi, vitamin D he la he ho. Laso abang he. Labang ikdetlo amatsi ke, la nangnampi non. Pilo homni ponpidetlo he. Pini ke cholongle lang la pini avedetlo. La duita ponpilo. Ke la, ningkan isi 1 year an pachoningpo la. Non nungve pachodampo laso medicine nangnam aphansi kevang amang ke pu Taralangso ta ini lapu juidamlo. Det pen anke non lapu bus stand anat kecho ahormu pini ne bong atum order damlo kecho ta ho fast food ahormu ne abang ke chungtung oidetlo non abang ke hedi. Lalo latum pitong order ne lathan kanghonglo det pen bojar han chokori pon nangpo nungve aphan. Han bojar chokori pon nangpo. Anke dam daphrang nangpo, han an chotun dam, chotun dam daphrang nang athema la tangke ajo la mek jang si an han chotun nangpo, an han chotun nangpo, an cho nangpo, mek jang serak nangpo mati di. Ne abang gari arlo si do AC on kangklek ma sam doblo netum abang ke he. Alo, nangpaklang thubompo de, pitong order dam ne latum. Mo ne nangpaklangpo chowmein ne, momo ne pitong order ne. Choche arji dingpik ano ne la ekdom baby dolo pu pen ke di lahai fast food ahormu si choche pin lo ne. Fast food ahormu choche arji dingpiklo anke pini chodunpo. Cho unji ne un-e ne chinine detlo ne. Non latum ka-order dam ke hedi pilo chicken chow si order damlo. Neke 9 months thu ke lahai ahormu choche pinlo. Lasi pini kechopo pulo. Lahai ahormu choche thu-ong ma hedi chungtungtedetlo, aphrang abang mate hedi chopik, choning hang, non abang choning hang hedi. The next day. Aisa, aji Kartike jamun parise de. Para style tu belek jo. Jamun dopik. Archa unbo, ma un ma, un ma un ema pala. Unji ta. Kotari ning ma, Kartik. Jo ke ho, hem ajangmi. Arong ke lapusi do jo pu pen pusi kejir. Aya, klolap lo. Hono. Yo, kili ka style tovar pipi na kama. Pu pen pu kecheleng atovar ma je. Pusi kilik lo. Ai, ওপৰত লৈকে তো নোৱাৰিব না কাটি। গছত উঠিব লাগিব চাগে। Entima. Jangmi hedi abutung abutung kelangmi jo athili kethir enti hem ajangmi lo non. He pilo, netum adung arai asap sap chethon dampo aphansi kilik lo hedi. Ba ningkan isi pen batai isi ke choneng mati lasi la kedo apot asap sap chethon dampo. Kilik tang dolo non. Kelang me thu ke uff. Pini ke pilo jo jangphong do mati di, hem along jangphong kemen dopik lasi. Jangphong ke pilo kebakji pu, cake selamji pu cheplangji ne, cheplang ple ne pini first time lo ketry ji ne. Ke-ongso le kemen lapu chun-edet mati di, bake lote asap penepo, angnim pen ta pomatlo hala, pilo arong along athe do ma nangklo-etlo mati. Angnim tanpiklo lasi la to-an apot non koi langlang pu grinder pen hedi. Lason ne try po pini. Chomesen pute ako mo aphi ta bonai thu longpo. Non ne ladak kuti pidunpo, pumni pidunpo ne non ladak kuti hedi. Kuti pidunpo lapu ke jangphong ke koi-etlo, labang ke maida lo. Lang de. Jo lapu ke ne bake lo. Kechenglo ke bake kechenglo. Pu kere hi ekta phule ekta. Okay. A few moments later. Labang ke kebake tanglo, pilo adha ghonta aphi le hedi. Kemeso kali jo, anke lapu non bake nangji dolang alamso aphi pen. Lapu anke ne hedi han anta tunponbomlo, ajo si ne kebake mati di, ajo han an chotunponbomlo, han ke pilo pulote broiler a-ok pen upso. Ekdom netum ke upso le dolo pute ok ahan pensi kechocho. Lang ok, phak ok, non abang ke broiler pensi kecholo. Non abang ke la han menlote an chopong ke hala asi batter kebonai tang do mati di. An choi se hala abang ako bake dun thupo he.